Azul. Akka tettwalim, tarbaɛt l'Olympique n Uqbu tekkalifyi i le prochain tour, le cinquième tour, la Coupe d'Algérie, neɣ taqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer. Zdat la JS Bordj Mnayel, bien sûr, i terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac deg unnar n Ddar Lbeyḍa, ass-akini n wass n ttlata. D iswiyen i d-yewwi Lacab Fuad, bien sûr, l'attaquant, donc, l'Olympique n Uqbu. Timlilit i d-itteddun ad d-tili ass n ssebt akini zdat-neɣ, 16 décembre, d akini deg unnar umenzu n novembre gar l'Olympique n Uqbu akked le RC Kouba. Deg unnar umenzu n novembre, tamdint n Tizi Uzzu. Tanemmirt, ar tufat.